Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kami po magatugang aktibong memrokan KBP, kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Igwana po kita din 3 minutos, bakalisan na alas 3 din na pagkahapon. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bagong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bagong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada, knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
Sa mga gustong mag-upgrade nin cellphone o magbakal nin bagong gadget, tuyuhon sana ang pinakabagong tindahan nin mga cellphone accessories digdi sa Rinconada. Dumanan ang Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Sa Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories, mababakal ang mga latest cellphone accessories, cellphone housing and case, battery chargers, screen protectors, earphones, headset, Bluetooth speakers, ring lights, flash drive, selfie stick, asin iba pa. Sindaman nagre-repair ng mga laptops, computers, tablets, asin cellphones. Pwede man sa inda magpa-upgrade asin magpa-reformat kan mga operating systems kan sa indong mga gadgets. Kaya day na magduwa-duwa pa, day na magduman sa iba. Digdi ka na sa Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories na makukuha sa Chima Building, Alfilor Street, San Roque, Iriga City. Sa mga taga-Baaw, igwaman sindan in branch sa Baaw Public Market. Sa mga taga-Nabua, igwaman sindan in duwang branch. Ang saro makukuha sa National Highway, San Isidro, Nabua, Camarines Sur, asin sa Nabua Public Market. Igwapaman sindan in branch sa Manila City Plaza, 3rd floor, Stall 7, Quiapo, Manila. Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Owned and managed by Camille Lin Sabularse, Gotoman. An misa sa radyo, hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Mr. and Mrs. Edsel Nene de Lima Estelina. Lazar Resto Bar and Water Refiller, owned and managed by Leticia Pulton. Saranghe Motor Parts, owned and managed by Mr. and Mrs. Mario Razon of San Isidro, Irigas City. Edinora Garcia and Family, Mama Betes Farm, owned by Marisol Bondal, Cheryl Beauty Salon, owned by Cheryl and Tuding Castroverde, Aquiler. Avelino and Tess de Lima and family, Esther Chris Volante and family, Mary Ann Gaspi Aselen and family, Roberto Elizabeth de la Serna and family, St. Elizabeth School of Irigas City, Senator Laila de Lima and family, Kagawad Elma de Lima Gaspi and family, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, and an RPN DCKI family. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada, knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap.
Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Okay mo ito kang Diyos marhay na hapon po sa Indogabos. Alaw po kita kunyanin Domingo. Ang programang Pag-Ulayan Tabanwaan Sunday Edition. Kumusta na sana po? At yan po, ipapadagog ko sa Indo. Ang kamugtakan kan sa tuyang panahon. Medyo an iba na handal. Kan nasambit lang tropical cyclone update. Angon niya na hapon. Ining si Carding. Carding. And kay bananta sa technical, yaon po si Engineer Felix Lagrimas and yaon man si Alreda Orlando and yaon man si Double Blade. Double Blade. Technical pa, technical na broadcaster pa. Si Engineer Chakben Obra and si Mama Elba yaon pa man. And doon naman po sa transmitter, yaon man si Engineer Abilido Naturalio ang Chief Engineer. And then si Tony Saison, ang Pliboy kan RPN. Okay, mo itong ganda ko na pagparalo yun. Hala, tagaro mairam. Nakabulyong man. Hello? Mag-explain ka uli, Sir Nando. From the top. Okay. From the top. Okay, medyo ibang kaulay. Aram mo tayong mga tugang an pag-asa. Kung ano an kamugtakan po mga tugang ano. Medyo maluya na signa. Okay, lahat. Garo dai naglalaog an sa kuya nindano. Dai naglalaog. Ramon takutaan na bagyo kun hain na siya. Dai naglalaog. Ano daw tali naglalaog? Tibaan ako an gustong palaugon. Check. Ay nagtitesting man. Okay. Talagang garo nagtitesting man sa. Standby po mga tugang ramontaan na kamugtakan kan panahon sa paagikan na Pag-asa Central Office naman po sa Quezon City.
ta kadakol po an hadit kan na panahon ta kasubago po mga tugang na aga ang tracking kang bagyo na si Carding pigi-estimate pong malandfall digdi po kung dais sa Pulilio duman po sa Aurora. Ayan po ang estimate kan Pag-asa. Kaya lang kasubago pa to mga tugang, kasubago pa. Ngunyan mayo pa kita ning update si bulletin kan nakaaging alas 11 nin udto. Mayo pa kita ning update kaya aaramon ta daw kung 5 PM. Okay. Kaya inaasahang maglandfall. At kung north naman ng Pulilio sa Quezon sa bandang north ng Quezon at southern part ng Aurora, mga 6 to 8 or medyo late dahil medyo mas malayo yung lugar na yon. Pero gaya ng sinasabi ko ay 3 to 5 siya kung sa Pulilio at 6 to 8 siya kung North Quezon or Southern Aurora area. So sa ngayon ay mayroon na tayong mga signal number 5 na inaasahan natin. Ang signal number 5 ay within 12 hours magmula nung inisyu natin yung signal number 5 ay maaasahan natin yung hangin na kaakibat ng signal number 5 ay ating mararamdaman. So ngayon po ibabalik natin kay Lani, Miss Lani. Salamat, Boss Vic. And para po magbigay ng ating update tungkol sa Super Typhoon Carding, tawagin na po natin si Engineer Chris Perez. Weather AWSC. Okay mo tugang ipapaliwanag ang So tracking magandang kan bagyo. araw po sa kanila lahat. Narito yung nilalaman ng latest Tropical Cyclone Bulletin na ipinalabas nga ng Pag-asa hinggil sa Super Typhoon na si Carding. Ngayong alas 11 po pinalabas yung latest Tropical Cyclone Bulletin natin. At makikita po natin sa ating latest satellite imagery na patuloy ngang kumikilos patungo sa kalupaan ng Central and Southern Luzon area, yung sentro ng Super Typhoon na si Carding. Kanina alas 10 ng umaga, ito'y tinatayang nasa layong 175 kilometers ang layo, silangan ng Infanta, Quezon. Taglay lakas ng hangin, umabot hanggang 195 kilometers per hour, malapit sa gitna nito, at yung pagbugso aabot hanggang 240 kilometers per hour. Sa ngayon, kumikilos ito pa kanluran sa bilis na sa direksyon na west, sa bilis naman na 20 kilometers per hour. So makikita natin yung mata ng bagyong si Carding, no? Bagamat offshore, makita naman natin yung kumpol na kaulapan na dala nito ay posibleng nagdudulot na ng pag-ulan sa ilang bahagi po ng Luzon area. So Doppler radar image naman natin, makikita po natin yung development ng mata ng Super Typhoon na si Carding, no? And usually talagang yung eye wall, yung areas na sa paligid po ng mata, yun yung inaasahan natin na posibleng mayroong pinakamalakas na ulan at hangin. Kaya yung mga areas na talagang tatawirin itong mata ng bagyong si Carding ay posibleng makaranas talaga ng napakasungit na panahon po. Gaya na nabanggit kanina, nakataas po ang Tropical Cyclone Wind Signal number 5 dito sa Pulido Island at saka sa extreme northern portion ng Quezon. Makikita natin sa ating mapa, hin-highlight po natin, color-coded po yung mga areas na may highlight ng mga corresponding warning signal. Samantala, warning signal number 4 naman po dito sa areas na naka-highlight ng red sa Calaguas Island, southern portion ng Aurora, northern portion ng Quezon, southeastern portion ng Nueva Ecija, ganun din sa eastern at saka central portion ng Bulacan, northeastern portion ng Rizal, at sa extreme northern portion ng Laguna. Samantala, warning signal number 3 dito sa areas na naka-highlight ng orange, central portion of Aurora, southeastern portion of Nueva Vizcaya, sa natitirang bahagi ng Nueva Ecija, ganun din sa lalawigan ng Tarlac, natitirang bahagi ng Bulacan, Pampanga, Zambales, Bataan, Pangasinan, Metro Manila. Warning signal number 3 po sa natitirang bahagi ng Rizal, northern central portion ng Laguna, northeastern portion ng Cavite, natitirang bahagi ng northern portion ng Quezon, at sa northern portion ng Camarines Norte. So yung mga lugar na may warning signals number 5 to 3 talagang masungit ang panahon, maalon hanggang sa napakalong mga karagatan inaasahan natin. Areas na naka-highlight ng yellow sa ating mapa, yun naman po yung areas na may warning signal number 2. Southern portion of Isabela, lalawigan ng Quirino, natitirang bahagi ng Nueva Vizcaya, lalawigan ng Benguet, La Union, sa natitirang bahagi ng Aurora, natitirang bahagi ng Cavite, at sa lalawigan ng Batangas. Warning signal number 2 rin sa natitirang bahagi ng Laguna,
central portion ng Quezon, sa natitirang bahagi ng Camarines Norte, sa northern portion ng Camarines Sur at sa lalawigan ng Catanduanes. Samantala, warning signal number 1 naman sa southern portion ng Cagayan, natitirang bahagi ng Isabela, southern portion ng Apayao, sa Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, sa southern portion ng Ilocos Norte, at ganoon din sa lalawigan ng Ilocos Sur, sa natitirang bahagi ng Quezon, northern portion ng Occidental Mindoro kasama nga ang Lubang Island, northern portion ng Oriental Mindoro, and then Marinduque, natitirang bahagi ng Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Burias at Ticao Island. Yung mga areas na may warning signal number 1 naman, makakaranas po ng paminsan-minsang pagbugso ng hangin at saka paminsan-minsang may kalakasang pag-ulan. And of course, yung inaasahan po natin, habang patuloy na inaasahan nating tumuwid yung sentro, pwede pang ma-upgrade yung mga warning signal ng kasalukuyan nakataas natin. Kaya po, every 3 hours ang pagpapalabas natin ng Tropical Cyclone Bulletin. So, sa latest forecast track, initially, kanina alas 8 ng umaga, ang sentro ng bagyo si Carding, Super Typhoon, offshore pa rin. Pero makikita natin, no, yung area sa sakop ng malalakas na hangin ay talagang umaabot na sa ilang bahagi ng Southern Luzon, Central Luzon, and Northern Luzon area. So sa pagitan ng ngayong umaga, hanggang bukas ng umaga, ay tatawidin itong Central Luzon area. But that does not necessarily mean na Central Luzon lang ang dapat maganda. Lahat po ng areas na may warning signal ay kailangan maging handa sa paparating na bagyo. Pero ito talagang areas na posibleng tawidin ng sentro, ito talagang inaasahan natin na magiging grabe ang epekto in terms of damages. So makikita rin natin possible na sa pagitan ng ngayong umaga hanggang ngayong gabi, pwedeng mas maaga nga ang landfall, gaya nga na nabanggit kanina sa may bandang Pulilo, and then mga later part of the afternoon or evening, dito na sa may bandang northern portion ng Quezon or sa southern portion ng Aurora. And then ulitin natin, area probability. Yung pinakikita po natin, track lamang ng sentro. Ang area probability nagpapakita na posibleng yung maging actual na movement ay bahagyang pa norte, pahilaga, o bahagyang pa timog. So, hindi lamang itong Aurora, hindi lamang itong Quezon. Kumbaga, from the southern portion of Aurora all the way to the Quezon area, kailangang handa po for possible landfall. And of course, uulitin natin, lahat po ng areas na may warning signal dapat handa. And then, sa darating na Martes ng umaga, tuloy na itong nakalabas ng ating air responsibility. Posibleng nasa around 705 kilometers na west ng Zambales. At darating nga ng Martes ng gabi, 950 kilometers or nandito na siya talaga sa West Philippine Sea. So makikita po talaga natin yung forecast track natin. Okay, mutugang yan bagaan tracking kan cyclone si kuyan si Carding ang bagyong ini medyo talagang makusog ta malata pinagapaabot po kan pag-asa na igba po ning signal number 5 ay abaan na yan kan panahon po nga ni signal number 3 pa sana makusog na ini pa daw na signal number 5 na si gabos na may mga warning igwa ni mga signal gabos po ini pinagpapabutan na mag-andam magpreparar dai pakakampante kang panahon takin narumduman po nindo kan panahon na so typhoon ko yan ano ito nga nakaaging makusuga bagyo digdi sa tuya na kapunok po mga tugang mayo nin duros mayo nin hangin alagad pag-abot na yaw na so purong pusong si purong pusong kan bagyo na kubana na sana si mga tao itong bagyong ito grabe po mga tugang dai mo maasa-asahan na paguna mo mayo pero igwa palan igwa una mo mayo igwa palan kaya iyan mga tugang mag-andam kita asin tibada sa atyan ni karundang nga tsa pag alas 5 alas 4 ay iyo mga alas 5 bago magtapos siya kan sa iyang programa tibada ipaabot si update kan alas 5 mapaluwas lamang kaya nining bulletin number kan bagyo mga alas 5 po mga tugang
Kaya magantabay lang sa nganing maramantaan na panahon kung ano na. At an makatakot po mga tugang, an paghon anindo kang pulilyo, harani ay harayo. Harani po yan sa Satuya. Nasa islang parte yan kan Quezon Province. Harani yan digdi sa may partido. Harani yan digdi sa may partika na digdi sa may digdi sa may islang parte kan kung maagi nga digdi sa may lidmanan. Harani po yan dyan an pulilyo. Kaya but sabiyon, duman malandfall, anwasiwas. Anwasiwas. Itong aywol, itong sabi nga ni kayan, ring-ring kan mata. Itong nasa luwas kan mata. Iyo yan ang makatakot. Takon isipon po mga tugang, mas marahay pang yaon ka duman sa pinakasentro kan bagyo. Duman sa ikangayaan mata kan bagyo. Tan mata po mga tugang kan bagyo, kung aldaw, abang init, mainit yan, mainit. Si Saldang talagang very strong, kung yaon ka sa mata kan bagyo. Alagad ang problema, paghali kan mata, wawasiwason ka man sana. Marayon day na magali, ang mata talagang mainit dyan. Iyo yan mga tugang, taan iba kaya day naiintindihan, ang mata ngaya kang bagyo, yaon sa kamsor, dahil man lugod, parayo. Aba ngayang init, sabi nga yaon nga digdi, an mata. At ang dahil hindi po aram, an bagyo, an uran, sa kaanduros, yaon sa luwas kan mata, kan bagyo. Iyan ang naggawasiwas. Yaon sa uran, yaon sa gabos. Diyan sa inaapod niya tong aywol, kan bagyo. Yaon yan dyan. Kaso bago nga mga tugang, bagong aga, ay talagang sibot-sibot ako. Kapag tingkag ko matagudang sa dyan sa may kuyan, sa may panganuron, sabi kan mga gurang, hindi ngayang panganuron nag-aangat. Ilawod an apod kayan mga tugang. Ilawod. Anhangin kaya, may ilawod, may habagat, may amihan, may timog. Ang timog po mga tugang halik digdi sa may sirangan. Ang abagat, hali man digdi sa may partikan balatan. Iyo ang abagat. Ang amihan, halik digdi sa taas pababa, pasiring dyan sa may balatan, ang hangin. Iyo po iyan. Ang ilawod, halik digdi sa sudad dindaga, pasiring digdi sa ringkunada. Iyo iyan ang ilawod. Kaya, iyan po mga tugang, maski po dahil pa nag-announce ang si Simon na ayaw sa pag-asa, hilingan mo po ang kalangitan pagkakaaga. Diyan mo po may hiling kung may bagyo. Tapag anhangin hali po digdi sa may ilawod, laom mo po 100% may bagyo yan. Iyan po mga tugang. Kung dahil man magibog ito bagang may araw na may sign, tapos pinag-duduros-durosan dyan sa ibabaw kang bubong, kang atop, magibog po kamo kayan. Tapag an araw po mga tugang, an araw, nakahampang digdi sa may ringkunada sa Legazpi, laomon po nindo na may bagyo. Pero kung an hampang abagat or amihan or timog, trangkilo po kita. Mayo ning ano man na katibaaran. Kaya ngunyan pa sana po mga tugang, ang dapat sana man nagibuhon, magpangadyi kan sa tuyang kagurangnan, na dahil po kita makalingaw kan sa iyang pangaran. Dahil po kita, lalo na po ngunyan aldaw ng Domingo, linalauman po atyan. Pagdiklom, ay abaan na yan. Pagdiklom, linalauman na kung bako duman sa may partikan na Aurora, ang landfall, digdi sa may Pulilyo. Biro mo yan. Ang Pulilyo, abang harani po sa tuya yan. Harani yan. Kaya, sigabos na may mga cyclone signal, kuyan po mga tugang, magpreparar. Ako nga ni iyo man, nagpreparar naman ako. Kasubago, maski dahi pa po pwedeng tubaon, si Batag, ay abaan na ipinaras ko po mga tugang.
ipinatubak ko si mga batag na pwede nang pakinabangan. Taano, sayang kung ibasbas. Ibasbas kan hangin. Sayang man po mga tugang. Ipabutan ko ning marahay na hapon dyan po sa Barangay San Isidro, digdi po sa siyudad kang Iriga, ang pamilya Bribonaria Marmol. Si Manay Ii, saka si agom niya, si Manoy, nalingawang ko sa pangaran. Ay, abaan na yan. Minsan kaya mga tugang, iyon na yan naman, malilingawa naman ko minsan ang pangaran. Pero si Manoy Atoy, yan, naramdaman ko na. Si Manoy Atoy, dyan po yan sa may San Isidro. Kumusta na sana? Garo si Kagawad, matoy-atoy na. Kagawad, mapatoy-atoy ka na. Dahil man nag-uuran. Okay mga tugang, sa ngunyan ang dapat gibuhon kan ng mga lokal na gobyerno, lalo na po si mga yaon sa MDRRMO, si mga kuyan, si mga tao dyan, dapat igwa kitang pinagsasagibong preparedness. Preparedness, magpreparar, pag igwa po nin disaster. Magpreparar. Dahil po kita pakakampante, si mga yaon man po sa mga low-lying, na araman po nindo, na ayan talagang lugar na yan, binabaha. As in, araman nindo, na ayan na bukid na yan, nagkakaigwa ng landslide, hali na po kamo dyan. Dahil na po nindo, halaton ang Municipal Risk Reduction Management and Council na iyo pa magpahali sa indo. Kamo na po mismo. Kamo na po mismo ang kuyan, anong apod ka ni? Mag-prokurar. Sabi nga ni kayan, mag-prokurar na mag-ibakwar. Dahil na po kamo maghalit pa kay kapitan, kay kagawad, na kamo pahalion dyan sa mga delinquenting lugar kung igwaning kalamidad. Ayan po mga tugang, sa kadakli po kan iniisipan sa tuya mga opisyal. Magpoon, nasyonal, probinsya, munisipyo, down to barangay, minsan po igwa pong nalilingawan. Kaya, kamuna sana po mga tugang mag-initiative na ang lugar pala ngayang ining natitirikan ta, natutugdukan tang harong, nagkakaigwa po pala ngayon digding ko yan, landslide. Kita na, kamo na po mga tugang mag-ibakwar. Dahil na paghalaton na kamo sabihan pa kan barangay opisyal, ni tanod, ni kagawad, ni kapitan. Kung minsan nalilingawan ta sa kadaklikan sa naman na pinag-iisip. Iyo po iyan mga tugang. Si mga yaon man sa munisipyo, ipreparar naman po mga tugang nindo si mga relief good na pwede sir madaling ikadalagan. Duman po sa mga maaapektaran na mga individual na mga sa indong kabarangay asin kababayan. Iyan po mga tugang. Pinagapaabot po mga tugang kan sekretaryo kan DSWD, preparado sinda sa pag-distribuer kan mga relief good kung igwaning disaster, igwaning kalamidad. Kaya ayan po mga tugang, siya man sa barangay, dapat alerto man, dahil na magparadilin siya ng una. Dahil na magparadilin siya, tatibaan tinaawan ka muning sanggatos na pack, food pack, ay kuanong kung nga si lima. Pag kuha si lima, ito palang tatawan, sintujes, lalong nagkulang. Yan po mga tugang, dahil na magparadilin siya, si mga yaon po dyan sa barangay. Hirak man po kasi ito yung mga kababayan. Lalo na po, pag panahonin na kalamidad, argunyan, igba kitang bakong pinaghahandaan na kung pigpipreparan tayo ni, na dahil po kita malagasan. Dahil po kita mayo ning man na katibaaran. Kung preparado po kita mga tugang, digdi sa kamugtakan ngunyan,
kan nagdadangadang na sana daiman lugod ipagpangadyi ta na sana natibaan pa man kung daiman malusaw kibra o ang kusog niya magbawas. Amo bako ng kuyan, bako ng super tibaan pa man. Dahil bako ng super typhoon. Ito na sanang mild. Kaya iyan. Mayo man kitang ibang armas, mayo man kitang ibang pangangapudan kundi an sa tuyang kagurangnan. Sabi ko na nga ni, kasubago si kaulay ko, dahil man nga ako nakakalingaw kay amano nga tabi ko parkastigo kita. Nya ko, si kagurangnan, kung ikanya ko nag-CAT ka, o nag-YDT ka kang panahon, o nag-kuyang ka, igwang inaapod na Miss One, Miss All. Nagkasala si Saro, gabos kita kakastiguhon. Sabing Miss One, Miss All. Yan. O kung nag-ROTC ka, ara mo po iyan. Kung daiman, ipinapaliwanag ko po. Yan. Yo. O, arg po kayan. May nagpapara sabi na ano daw nga yata dahil mga ako nakakalingaw kay kagurangnan, yaon man nga ako pirmi sa simbahan, and then pag igwa nga yang tatabangan, nagtatabang man nga ako, ano daw nga yata, kabali pa ako digdi sa mga pinagagastigo. Ang kastigo po ini mga tugang, taigwa nagkapira sa tuya ng mga kaymanwa, na kung minsan nakakalingaw na, kan sa tuyang nga kagurangnan, nakakalingaw na. Kaya, ang kastigo kan sa tuyang kagurangnan, Miss One, Miss All. But sabihin, nagkasala si Saro, gabos kita apektado. Bako ining, God, oh Lord, dapat Miss One, Miss One. Si nagkasala sa langaya, iyong kastiguhon mo. Papaanohan man yan kan sa tuyang kagurangnan? Papaanohan man yan, ang bagyo na ikasanang tutuyuhon kan bagyo. Hindi ini po mga tugang, maski po si mga rayaon po dyan sa sabihon ta ng pagbanal, saro pa manggiraraya na pagsubok. Inaaram pong abot sa an sa imong simpatiya o itong trust mo sa iya kung habot sa in. Kaya iyo iyan mga tugang, dahil kita kayan magnalasano. Okay, gawa kita ni 14 minutos antes alas 4 ni pagkahapon. Oy, nagaro kita nag-humili. Ay pambira. Okay, yun na sana sa tuyang gibuhon gibuhon ta na sana si mga rayon po dyan sa local government units. Magpon po digdi sa syudad kang Iriga, sa mga munisipyo, probinsya, iyon na po ini. Magkaigwa po kita ning disaster preparedness. Magpreparar po kita. Gabos, ipreparar si mga rubber boat, lalo po dyan sa Banwaan Kanbaaw, dyan po sa may barangay Santa Eulalia. Iyan po mga tugang, iyan ang Katsbisin kan barangay Kanbaaw. Kataning po iyan kan Palsong Bula. And then digdi po sa may La Purisima Nabwa. Yan. Medyo hababa po yan talaga. And then ang pinaka-Katsbisin po mga tugang, digdi sa Rinconada, iyo po ang Banwaan kan Bula. Pero digdi po sa Rinconada, gabos po inaagihan kan tubig baha. Kung talagang an uran, mayo ni nga utahot, gabos po inaagihan kan tubig baha. Magpon po digdi sa may Bato, Nabwa, digdi po sa Iriga, dyan po sa Banwaan kan Baaw, gabos po iyan inaagihan kan baha. Kaya, ang sa tuyan na sa nagigibuhon, si mga riyaw po dyan sa Rest Reduction Management and Council, iyon na sa nagigibuhon ta dyan, magpreparar kita kan sa tuyang sadiri, and then kan sa tuyang gagamiton sa pagsalbar, kan sa tuyang mga kaimanwa.
Iyon na sana yan sa tuyang prepararan. Mag-prepare na tanganing aday po kita pagbasulon kan sa tuyang mga kaymanwa. Kung minsan, sa kadakli, kan sa tuyang naman na iniisip, nakakalingaw kita kung minsan. Kaya lang, iyon na yan, si mga rayaon man dyan sa upland, pag una nun doon upland, bayo ning rimalaso man dyan. Yaon man si mga landslide, front area, hali na kamo dyan. Aday na maghalat kay kapitan. Si may mga harong na piglalao man nindong pwede sir matumba, ang kahoy o ano pa man na nakatindog dyan sa harani kan sa indong harong, maghali na nguna. Maghanap-hanap ning evacuation. Duman sa banwan sa Baaw, ang evacuation center duman ay talagang abang sarig, abang dakula kan evacuation. Kaya lang po mga tugang, pag nag-uran, si uran tapos Doros, may porsyon na mababasa. Itong yaon din sa Tagiliran, mayo maning lanob. Mababasa duman. Kaya, ang tao, makukunkun duman sa may right side. May mga kwarto man. Kaya, safety man duman ang mga maibakwar. Ang mga maibakwar ng mga taga-Baaw. And halata, tiba na ba kontaktasan na kuyan, si Mayor, si Mayor Jeff Besenyo kan Baaw, tiba na makontakta halata kaulayon si Mayor Jeff. I-live tanig di sa igba pamangkitan ning pirang minuto kan sa tuyang oras. Okay. Uy, nagre-ring po mga tugang, tibaad makaulay ta si Mayor Jeff Besenyo sa iyang pagpreparar dyan po sa banwaan kan Baaw, Camarines Sur. Okay. Okay, tatibad piksibag na. Okay, Mayor. Hello. Hello po. Si Mayor po. Hello. Ako, pinatamagan. Si Mayor po ini. Ay bako tala sala kita nasala kita. Sa kadakli po kag kan sa tuyang mga kuyan kan sa tuyang kuyan nakapunbok halata hanapon ko si okay uya ate banda magsimbag alat. Okay mga tugang pinoporbarang ko po mga tugang na makaulay an sa tuyang sa moyang alkalde po mga tugang diyan sa banwaan kan okay nagre-ring diyan po sa banwaan kan Baaw, Camarines Sur. Kaulayon ta an Mayor kan sa iyang pagpreparar ngunyan pong tibaan daiman pero abaana magpangadyi na sana kita kung ini talagang itinutugot kan sa tuyang kagurangnan na si mga igwaning okay unattended siguro busy busy siguro si Mayor kan mapagpreparar dyan sa munisipyo. Aram po kaya ninyo mga tugang an alkalde ang sabi kan iba abang pagal, pero po mga tugang talagang mapagal, pero yaon po an sa iyang deliberasyon. Okay, busy. Okay, busy na si Mayor. Okay, siguro sa aga o kaulayon ta na lang digdi sa programa mantang gawin na po kita mga tugang nin 12 minutos antes mag alas 4 nin pagkahapon and alata makuyan muna kita alata matao daw muna kita ning kansyon matao muna kita ning kansyon digdi po sa kuyan digdi sa tuyang programa
matao nga nakita ning kansyon lata. Yan. Nagali na. Nagali na siya. Okay. Tanganing mahali po an sa indong kabakaba. Yan. Mahali ang kabakaba. Digdi po sa bagyong ini. Tawon ta kamuning kansyon halikisay. Haliki halata. Bahanap kita ning kuyan nin magayon na sonata. Pero po mga tugang pag pasensyahan niyo ini haloy na po ini. Haloy na po ining saray-saray. Digdi po sa baul na kansyon na ini. Asin pinag-iingatan. Pinag-iingatan ang nasambit ng kansyon. Okay, halat. Hain na to. Hain na to. Oni. Yan. Oh, ya. Yan. Okay. Okay, mga tugang pampahali ining kabakaba. Ngunyan po nga panahon na talagang mauran-uran, pero dahil po pakapakampante, igwa kita ning cyclone signal. Signal 1 and 2 ang Kamsur, rest of Kamsur. Kaya medyo bagko yan kita mga tugang magpangadji asin day po makalingaw sa tuyang kagurangnan ano taday ko na nawawara. Ay pambira. Kung sabi nga ni kaya kung matakan sira, nasupsup na. Nasupsup na. Hay na so. Nagwawara-wara kaya. Dahil nahiling. Yeah. Nawara na naman. Minsan, yaon sa balyo palan. Minsan po kaya mga tugang nakakabalyo digdi sa duwaming monitor. Digdi sa kuyan. Okay. Ay, salamat tayo na ba? Na kuamang giraray. Okay, mga tugang uya. Si Yoyoy Villami. 1521 when Philippines was discovered by Magellan. They were sailing day and night across the big ocean until they saw a small Limasawa Island. Magellan landed in Limasawa at noon. The people met him very welcome on the shore. They did not understand the speaking they have done, because Castilla get at waray-waray man. When Magellan landed in Cebu City, Raha Humabon met him, they were very happy. All people were baptized and built the Church of Christ, and that's the beginning of our Catholic life. When Magellan visited in Mactan to Christianize them everyone, but Lapu-Lapu met him on the shore and dragged Magellan to go back home. Then Magellan got so mad, ordered his men to come up flats. Mactan Island we could not grab, 'cause Lapu-Lapu is very hard. Then
the battle began at dawn. Bullets and spears versus guns and cannons. When Magellan was hit on his neck, he stumbled down and cried and cried. Oh, mother, mother, I am sick. Call the doctor very quick. Doctor, doctor, shall I die? Tell my mama, do not cry. Tell my mama, do not cry. Tell my mama, do not cry. That's the end of Magellan in the island of Mactan long time ago, ladies and gentlemen. Okay, mga tugang yan, si Yuyoy Bilyami. Nagdira po sa tuya yan in 5 minutos, 6 minutos, antes bag alas 4, anin na pagka hapon. Halina aking hirang, tayo ay magkantahan. At kung tapos na ang awitan, tayo ay magkwentuhan. Ering kwento, pakinggan mo no? Sige nga. Sa silong ni Kaka, may taong nakadapa. Kaya pala nakadapa, naninilip ng palaka. Palakang may buhok, ngipin ay nakalubog. Kay itim ng kulay, hindi naman sunog. Okay, mutugang sa pagi ni Boy Sullivan. Galing Inabot na naman kita kan sa tuyag at temporaryong pamamaaram ligdi po sa pag-ulayan tabanwaan. ba ang butse? Kay bananta sa technical si Engineer Felix Lagrimas Sabi, and si Aldrin Orlando sa information. And naman po mga tugang sa transmitter si Chief Engineer Abilindun Toralio and si Tony Saison. at kung Kiraray po mga tugang ako man si June Badong Batan. Iribanan kita sa rong oras, alas 3 sundong alas 4 ni na pagkahapon. Giraray po sa masunod na Domingo sa ring na oras sa said istasyon. Digdi lang po yan sa RPN DCKI Radio Randa. alagang Salamat kan sa indong pag-antabay and Diyos mabalos sa indong